The Wall Street Journal yaza ki, Amerika Qoşma Ştatları devlet kâtibi Marko Rubio Ukraina içün telükesizlik kefaletlerini azırlaycaq gruppanıñ yolbaşçısı olacaq. Dört esas unsurı bar: ittifaqdaş ordularınıñ ola bilecek yerleştirüvi, mudafaa, silâ teminlevi ve ateş toqtatıluvınıñ nezareti. Washington, öz ordusını kirsetmeyip, avropalı tınçlıq saqlayıcılarğa qol tutmağa imkân bere bile. Amerika Qoşma Ştatları devlet kâtibi Marko Rubio aytqanı kibi, Tramp ile körüşüvden soñ Kreml doğrudan-doğru muzakerelerge razı oldı. Rubio bunı sanki dersiñ büyük bir yeñiş dep adlandırdı, çünki evel Moskova böyle körüşüvden red etken edi. İsveçre Tış işler naziri İgnasio Kassis, Putin Jenevada tınçlıq konferentsiyasına kelse, onı Halqara cinaiy mahkemesiniñ emri ile apiske almağanlarına söz berdi. Körüşüvniñ teşebbüsçisi Emmanuel Makron oldı, amma ekspertler Putinniñ böyle kefaletlerini teşkermek telükesi bar dep şübeleneler. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump Putin ile muzakerelerden ve Zelenskıy ile körüşüvden soñ Ukraina içün telükesizlik kefaletleri ve büyük topraqlarnıñ qaytarıluvı ile normal ayatnıñ tiklenüvi yolunı körgenini bildirdi. Amma, onıñ aytqanına köre, Qırımnıñ qaytarıluvı ve NATO azalığı reali olmağan bir şey ola. Financial Times bildirgeni kibi, Kiyev Washingtonğa Avropanıñ maliye desteginen 100 milliard dollarlıq Amerika silâsını satın almağa teklif etti. Bunıñ yerine Ukraina Rusiye ile barışıq muqavelesinden soñ telükesizlik kefaletlerine işana. Bundan da ğayrı, Ukraina şirketleri ile beraberlikte uçaqlarnı istisal etmek içün 50 milliard dollarlıq añlaşma bar. Bu vesiqanı Zelenskıy Donald Trumpğa Aq Ev ziyareti vaqtında şahsen teslim etti. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Washingtonğa ziyaret vaqtında Donald Trumpqa Let's put peace together yazısı ile simvolik bahşışnı berdi. Bu bahşış ukrain veteranı Konstântın Kartavtsevge ait edi ve barışıqqa umumiy ıntıluvınıñ işareti oldı. Ukraina Yuqarı Şura bala doğuvı içün içtimaiy yardımnı bayağı arttırğan qanun leyhasını birinci oquvda qabul etti. Endi bir kerelik yardım 41 biñden ziyade degil de, 50 biñ grivna olacaq. Qanun bir sıra yañı imtiyazlarnı da közde tuta. 36-ncı aftadan başlap bala paketini satın almaq mümkün olacaq ve kelecek analar er ay 7000 grivna alacaqlar. Bir yılğa qadar bala baqıcı er ay 7000 grivna alacaq, em de bala bağçası içün 8000 grivna miqdarında tazminat ya da bala bağçası içün para berüv programması da bar. Birinci sınıf talebeleri ise oquvçınıñ paketi dep adlandırılğan 5000 grivna alacaqlar. İşğal etilgen Qırımda İzobilninsk suv anbarı tek üçte birge tolu, suv yedekleri 4,8 million kubometrni teşkil ete. İşğalci memurlarnıñ aytqanına köre, Aluşta vilâyetinde suv berüv cedveli endi işke tüşürildi, hususan, yerli suv menbalarına bağlı köylerde. Şeerniñ soqaqlarında tehnikiy suv rezervuarları qoyula. Suv qıtlığı yarımada sakinleri içün kene de ciddiy problema ola. Bugün Rusiye tarafından yedi yılğa üküm etilgen Qırım siyasiy mabusı Appaz Kurtametniñ 23 yılını toldurdı. O, 2022 senesi Çonğar noqtasında, sanki dersiñ, qanunsız teşkilâtnı maliye etkeni içün tutuldı. Aslında o, 500 grivnalıq paranen tanışına borclu edi. Kurtamet sert rejimli koloniyada ceza çekmekte. Onıñ davası qırımtatarlarnıñ taqip etilüviniñ timsallerinden biri oldı. Rusiye mahsus hızmetleri 130 kilogramm fin patlayıcı qullanıp, Qırım köpürini patlamağa ıntıluv aqqında ilân ettiler, amma İnformnapal analitikleri bu malümat sahte olğanını ayttı. Mütehassıslar hatırlattı ki, 2022 senesi köpürni patlatmaq içün 21 tonna patlayıcı qullanılğan edi. Onıñ içün rusiyelilerniñ beyanatları informatsion faaliyet içün propaganda uydurması kibi körüne.